Хәерле көн барыгынла. Һеҙҙе Тамыр телеканалының журналистлары Гөлгөнә һәм Салауат сәләмләй. Әле башҡалабыҙ башҡорт теленә һәм башҡорт әҙәбиәтенә сумды. Сөнки Өфөлә ошо фәндәрҙең белгестәре беренсе Бөтә Рәсәй съездына йыйылды. Программа бик бай һәм мауыҡтырғыс, барыһын да өлгөрө кәрәк. Улай булғас, һин уңға, ә мин һулға. Башҡорт теле белгестәре бында шул тиклем күп. Яңлыш урыс сүҙҙәрен ысҡындырып ебәрмәйем. Ҡайҙан улар килгән, үҙҙәренән һорайыҡ. Стәлтамаҡтан. Өфө районы Алексеевка орта мәктәбенә килдек. Мин Силәбе өлкә Сосновка районы Сирийский орта мәктәбенең директоры. Biz Санкт-Петербург өлкәнән килдек. Унда без яңы саҡна башҡорт дәрестәрен астыҡ. Уҡытыусы булыуы еңелме? Укытыусы булу әлбиттә бик еңел түгелдер инде. Бу бит инде ҙур яуаплылык. Мин бәләкәйҙән башҡорт телен яраттым. Теләгем зур булды башҡорт телен өйрәнергә. Төрлө уҡытыусы булырға тура килә. Ҡайһы саҡта икеләрен дә сәпәп ебәрәбеҙ. Съезда ҡатнашыусылар 4 маршрут буйынса юл алды һәм уларҙы килгән урындарында ошолай йылы, ихлас итеп ҡаршы алдылар. Һеҙ бөгөн ниндәй дәрестәрҙә булдығыҙ һәм үҙегеҙгә ниндәй асыштар эшләнегеҙ? Без бүген бик күп мастер-класстар ҡараныҡ. Миңә бик оҡшағаны электрон ресурстар ҡулланыу булды. Съезд программаһында ижади осрашыуҙар, ҡала буйлап сәйәхәт һәм әлбиттә төрлө оҫталыҡ дәрестәре ҡаралған. Германияға Майнц ҡалаһына алмашыныуға төштөм бер семестрға. Әйтергә кәрәк, унда ла башҡорт теленең белеүемә бик тә ҡыҙыҡ ҡарайҙар, ҡыҙыҡ кәрәк инде. Башҡорт теленән берәй ҡағиҙә беләһегеҙме? Башҡорт теленән ҡағиҙәләрҙе беләм. Мәҫәлән, күп инде. Һүҙҙең тамырында ҡалын һуҙынҡы булһа, ялғауында ла ҡалын һуҙынҡы. Лар, ләр, күпселек ҡағиҙәләре, шул ҡағиҙәләрҙе әйтә алам. Аслап әйткәндә, әлдә ҡурҡам. Шуға, хөрмәтле уҡытыусылар, бөгөн минең башҡорт теле сәбәтенә ҡуймағыҙ. һаумыһығыҙ, Рәдиф Фәрит улының сығышына ниндәй баһа ҡуйыр инегеҙ? Минме? 5 билдәһе ҡуйыр инем. Бик тырыша бит башҡаса һөйләшергә. Алла бойорһа, ыңғай яҡҡа үҙгәрер тип уйлайым. Әлбиттә, уның башҡорт телендә һөйләшергә тырышыуы шул тиклем мәртәбә булды. Һәм мин дәртләндереү өсөн уға 5 ҡуйыр инем. Әлбиттә, бик яҡшы баһа ҡуйыр инем, сөнки безгә шул ҡәҙәр матур итеп яҡты өмөттәр уятҡаны өсөн. Съездың программы шул тиклем бай булды. Эйе, Туратау конгресс холы ҡыҙыҡлы майҙансыҡтар менән тулды. Бында ҡымыҙын да, буҙаһын да, башҡорт балын да. Тирмәһен дә, Урал Батыр эпосында, башҡорт милли кейемдәрен дә күрергә мөмкин ине. Ошо 2 көн эсендә әллә күпме ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр белдек. Һеҙгә лә оҡшағандыр тип уйлайбыҙ. Беренсе Бөтә Рәсәй башҡорт теле уҡытыусылары съезы өсөн махсус Тамыр телеканалы йәш хәбәрселәре Салауат Заманов, Гөлгөнә Баһаутдинова.